Aduh Yesus. Wa ta'ammal lan mikir-mikir sapa sira fi hikayatin ukhra. Fi hikayatin ing dalam cerita ukhra kang meneh. Ada cerita lagi yang lain. Wahya utawi hikayah, wahya utawi hikayatin ukhra. Anna Hatima sak temene Syekh Hatim Al-Asam kang kejuluk Asom. Hatim Al-Asam ini salah satu seorang wali yang mendapatkan gelar wali budek. Asom itu maknanya budek. Jadi beliau itu diangkat gelar kewaliannya karena macak budek. Jadi ceritanya kalau tidak salah itu ada seorang perempuan yang beli-beli kepada beliau. Apa beli-beli? Pokoknya transaksi lah dengan beliau. Banyak kok ceritanya ini kok. Sebagian ada yang mengatakan beli-beli. Kalau guru saya itu menceritakan beli-beli. Di dalam kitab Nasoihul Ibad itu juga dijelaskan Hatim Al-Asam seperti itu. Jadi ono wong wedok, jadi krono nutup isine wong liya, gak buka aib wong liya. Dari sana Allah membuka pintu mukasyafahnya. Jadi ceritanya ada seorang perempuan beli-beli kepada dia. Dia sudah perempuan itu macak cantik, macak ayu, wis macak keren lah. Dekat dengan dia tiba-tiba perempuan itu kentut, langsung kan ayune hilang kan, jenenge wong wedok dengan rupane wong lanang terus mari ngono ngentut, ayune langsung hilang. Karena untuk menutup rasa malunya seorang perempuan ini, Syekh Hatim Al-Asam ini itu macak tuli. Pak, aku tuku gelas, tuku banyu, apa gelas? Iku lho Pak, banyu Pak, apa gelas? Akhirnya dari sana perempuan ini, oh iki wonge gak krungu paling ndek entutku mau. Akhirnya kembali orang perempuan itu bersinar terus meninggalkan Hatim Al-Asam karena dianggapnya tuli, nggak nyambung diajak bicara. Nah setelah itu Allah memberikan pintu mukasyafah. Tapi nggak terima kayak ngono tok Pak Hatim Al-Asam Pak. Iku ibadahnya banter. Ojo mek terima kayak ngono. Beliau itu sebagian riwayat itu ya lek cara ibadah itu gak mudun teko apa satu malam itu digunakan untuk ibadat tok. Lawai dhewe mek terima salat tarawih wis ngos-ngosan lho. Ati entuk ilmu kaya ngono ya gak iso sik dhisik. Jadi ceritanya seperti itu. Ini ceritanya dari salah satu kekasih Allah namanya Syekh Hatim Al-Asam. Al-Asam itu artinya tuli. Karena wonten sinten Hatim Al-Asam iku min ashabi Syakikil Balkhi, setengah saking sahabate Syakik Al-Bakhli. Saya tidak tahu Syakik Al-Bakhli, tapi beliau pastinya ya ulama besar juga. Rahmatullahi utawi rahmati Gusti Allah Ta'ala alaihi wa sinten Allah alaihima muga tetep ing atase Hatim Al-Asam lan Syekh Syakik Al-Bakhli. Fasalahu moko takon sinten Syakik Al-Bakhli ing Hatim Al-Asam yauman ing dalam siji dina. Wa qala lan dawu sinten Syakik Al-Bakhli sahib tani ngancani sapa sira ing ingsun Syakik Bakhli mundu salasina sanatan awit 30 tahun. Ma utawi apa iku hasiluka kang sira fiha ing dalam suhbah. Kamu sudah berteman denganku selama sekitar 30 tahun. Apa yang kamu dapatkan? Qala jawab sinten Hatim Al-Asam, hasaltu ngasilake sapa ingsun samani fawaida minal ilmi wolu faedah minal ilmi saking ilmu. Saya sudah mendapatkan beberapa kesimpulan faedah atau beberapa manfaat dari ilmu yang aku dapatkan ketika bersama dengan dirimu. Wahia utawi samani iku takfini bisa nyukupi opo samani ing ingsun minhu saking suhbah. Dan delapan manfaat yang aku dapatkan ini itu sudah sangat lebih cukup buat diriku mendapatkan sesuatu dari pertemanan kita selama 30 tahun. Li'anni krono satemene ingsun iku arju ngarep-ngarep sapa ingsun
khulasi maring keselamatan ingsun wa najati lan tegese keselamatan ingsun fiha ing dalam samani. Jadi karena sebenarnya dari 8 ini saya bisa memiliki harapan besar, kehidupan aku lebih selamat, kehidupan aku lebih tenang. Faqala moko nuli jawab sinten Syakikun Syekh Syakik, ma utawi opo hiya utawi samani fawaid, ma utawi opo iku hiya samanil fawaid. Kemudian kata Syekh Syakik, awakmu biyen iku kancangan karo aku kan wis 30 tahun. Apa sing mbok entuki teko aku selama berteman, selama kita melakukan pertemanan? Ada 8 hal yang menurut aku penuh dengan manfaat. Kemudian ditanya oleh Syekh Syakik, apa yang 8 hal? Yang pertama, al-faidatul ula. Al-faidatul ula utawi faedakan pertama. Ini kata Syekh Hatim Al-Asom. Ani sak temene ingsun iku nazartu ningali sapa ingsun ilal khalqi maring makhluk. Saya banyak melihat makhluk Allah. Faraitu moko ningali sapa ingsun likullin maring saben siji minhum saking khalqi iku mahbuban. Faraitu mahbuban ingkang padha ganting seneng-senengan. Di antara aku melihat makhluk ada yang saling mencintai antara satu dengan yang lain. Wa maksukon lan ganting rindu, saling merindu antara satu dengan yang lain. Yuhibbuhu demen sapa kullun ing kullun wa yashaquhu lan ngerindu sapa kullun ing kullun. Satu ada yang saling mencintai dan saling merindu. Di antara mereka itu ada saling yang satu mencintai yang lainnya dan yang satu merindukan yang lainnya. Wa ba'du dzalikal mahbubi utawi setengah mengkono-mengkono wong kang den senengi iku yusahibu ngancani sapa zalik ing kullun ila maradil mauti tumeka sampai loro ati mati. Seorang yang mencintai orang lain itu biasanya sanggup menemaninya hanya sampai sakit menjelang kematian. Jadi lek wong sing nyenengi tenanan niku kanggo ngoncone sampai menjelang kematian. Wa ba'duhu lan sebagiane khalqi utawa sebagiane kullun minhum khalqi, ndak apa-apa ke khalqi iku yusahibu ngancani sapa ba'at ing kullun ila safiril qarbi maring pinggire kuburan. Ada yang sanggup menemani kekasihnya sampai ke liang lahat. Sumayarji'u moko nuli bali sapa kulluhu sebabiane ba'at wa yatrukuhu lan ninggal sapa ba'at ing kullun faridan hale ijen wa wahidan lan tegese ijen. Hanya saja orang yang mencintai itu hanya sebatas itu mengantarkan kekasihnya. Yu mentok-mentok ngonconi sampai loro utawa ngonconi sampai tutuk di liang lahat. Mari ngono walayat kulo, mari ngono wis ditinggal wis. Habis itu ditinggalkan sudah. Seorang kekasih ini dalam keadaan sendirian. Walayat kulo lan ora gelem sapa ba'at ma'ahu sertane kulun fi qabri ing dalam kuburane kulun utawa kuburane khalqi. Minhum saking khalqi sapa ahadun wong siji. Walayat kulo lan ora gelem melebu ma'ahu sertane kulun fi qabrihi ing dalam kuburane kulun minhum saking khalqi sapa ahadun wong sawiji. Tidak ada satupun seorang kekasih yang berani menemani kekasihnya sampai masuk ke dalam kuburan. Tidak ada katanya Hatim bin Asom. Itu adalah faedah yang pertama. Karena seperti itu fatafakkartu moko mikir-mikir sapa ingsun wa qultu lan ngucap sapa ingsun afdalul mahbubi utawi luwe utamane wong kang den kasihi mahbubil mar'i wong kang den kasihne wong kang den kasih iku ma wong yakhulu kang gelem iku ma wong utawa ma yakhulu ma'ahu afdalul khalqi al mahbubi afdalu mahbubil mar'i utawi luwe utamane wong kang den kasihi iku mayat khulu ma'hu ing dalam selakine gelem mlebu ma'ahu sertane
mayat hulu ing dalam selakine melebu sopo mahbub ma'ahu sertane kholki fi qabrihi ing dalam kuburane mahbub wa yu'nisu lan gelem paring kebungahan sopo mahbub ing mar'i fihi ing dalam kubur. Karena sesungguhnya sebaik-baik orang yang mencintai adalah mereka yang siap untuk masuk ke dalam kuburnya dan terus bisa memberikan hiburan kepada orang yang dikasihani. Sopo sing mani koyok ngono. Fama wajatuhu tetapi nu ora nemoni sopo ingsun ing mahbub illal a'mala angin ing amal as-solihata kang bagus. Aku tidak pernah menemukan satupun orang yang mau menemani kekasihnya sampai di alam kubur dan mau menghiburnya kecuali satu, yaitu amal yang baik. Fa'akhadtuha moko ngalap sapa ingsun ing amal mahbuban haladati kekasih li kanggo ingsun. Karena yang saya tahu hanya amal yang bisa menemani aku sampai ke alam kubur, maka aku jadikan amal yang baik itu sebagai kekasihku. Litakuna terapun ono opo amal iku sirojan dadi lentero fi qabri ing dalam kuburan ingsun. Waktu nisani lan nuripi utawa ngobori opo amal ing ingsun fihi ing dalam kubur. Walatat rukani lan orang ninggal opo aman ing ingsun. Itu yang pertama. Jadi ada orang yang saling mengasihani antara satu dengan yang lainnya, tapi tidak satu pun yang bisa menemani kekasihnya sampai ke alam kuburan kecuali amal yang baik. Karena yang aku tahu hanya amal yang baik yang bisa menemani kita sampai alam kubur, maka amal yang baik itulah yang aku jadikan sebagai kekasih. Yang kedua, wal faidatu utawi faidah. Wal faidatu utawi faidah asaniyatu kang kaping pindho iku annisa temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun al khalqa ing makhluk iku yaktaduna anut sapa khalqi ahwaahum ing kedemenane khalqi wa yubadiruna lan padha ake-ake sapa khalqi ila muradati anfusi maring pira-pira karepe hawa nafsune khalqi. Fata amal tu mau mikir-mikir sapa ingsun, katanya Hatim bin Asom, Hatim al-Asom fi qaulihi ing dalam Gusti Allah, ing dalam dawuh Gusti Allah taala halim hulur sinten Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Nyatane dawuh wa amma man khafa. Saya melihat banyak orang yang hanya menuruti hawa nafsu dan menyegerakan diri untuk bisa menggapai semua yang ia inginkan. Kemudian karena aku melihat itu, maka aku berpikir akan ayat Allah yang berbunyi wa ammaman anapun utawi wong khofa kang kuatir sapa man maqama rabbi ing panggonane pangerane man, artinya betapa mulianya Tuhannya. Wa nahalan gelem nahan sapa man an nafsa ing hawa nafsu anil hawa saking kedemenane fa innal jannata moko sak temene surga yal ma'wa yaiku panggonane man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa. Kemudian aku melihat dan merenungkan ayat Allah yang mengatakan orang yang bisa menempati surga adalah orang yang betul-betul takut akan kehadiran Allah dan senantiasa orang yang mau menahan hawa nafsunya. Ketika aku banyak melihat orang yang suka menuruti hawa nafsu, aku justru aku bisa merenung akan ayat Allah bahwasanya orang yang hanya menuruti hawa nafsu itu tidak akan pernah dekat dengan yang namanya surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di dunia sebenarnya sudah bisa dilihat wong lek nuruti hawa nafsu tok ora bakal nemu ketenangan urip. Surga itu adalah bentuk dari ketenangan kalau ada di dunia. Jadi kan awakmu iso urip tentrem, ayem, tenang, iku asline wis surga kanggo urip di dunya. Dan orang bisa mendapatkan ketenangan dan ketentraman hidup di dunia ketika hawa nafsunya bisa
dikat. Seperti yang saya katakan kemarin, wong iku duwe rumangsa melarat, orang itu akan merasa dirinya susah dan kekurangan ketika yang dipikirkan adalah keinginan, tapi tidak ketika yang dia pikirkan hanya kebutuhan. Nah ini yang terjadi pada Hasim, pada Hatim al-Asom. Fabadirtu moko age-age sapa ingsun ila khilafin nafsi maring mulayani hawa nafsu wa tasyammartu lan semangat sapa ingsun limujahadatiha kanggo merangi ing hawa nafsu wa mamatta'tuha lan ora ngepenakno sapa ingsun ing nafsu bihawaha kelawan kedemenane nafsu hatar tadot hingga bisa iso ridho apa nafsu li taatillahi maring taat maring Gusti Allah wang qadat lan bisa nurut apa nafsu laha maring taat. Akhirnya itu yang saya lakukan. Aku senantiasa melakukan segala sesuatu yang senantiasa bertentangan dengan hawa nafsu. Mari buko iku enake turu-turuan laya-layan, tapi enggak, aku lupe mokso munggah dek langgar, munggah dek masjid kanggo melok sholat isya berjamaah dilanjut no karo sholat tarawih. Itu salah satu contohnya. Sampai itu terus dilatih, sampai nafsu itu bisa rela, nafsu itu bisa menerima, dan nafsu itu bisa nurut untuk diajak taat maring Gusti Allah. Karena nafsu aslinya itu senantiasa mengajak kepada kejelekan, namanya nafsul ammar. Nafsu itu kalau dididik terus sampai tahan, ojo dituruti, pengen laya-laya gak dituruti, dilawan kanggo sholat, itu lama-lama akan menjadi nafsul lawamah. Naik terus akan nafsul mahmudah, naik terus akan nafsul mutmainnah. Kalau sudah nafsul mutmainnah, nafsu itu nanti yang bisa kembali kepada kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti yang dijelaskan di dalam ayat Al-Quran, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Itu kan nafsul mutmainnah. Tapi lek sampean mek nuruti karep, nuruti keinginan tok, yo abot sing ate tutuk di nafsul mutmainnah. Wal faidatu utai faedah asalisatu kaping 3. Kita baca sampai faedah yang ke-6. Kan harus 2 lembar, karek sak lembar tok. Wal faidatu utai faedah asalisatu kaping 3. Ani sak temene ingsun iku raitu ningali sapa ingsun kula wahidin ing saben-saben wong siji minan nasi saking menungso akan lumaku sapa wahid fi jam'i hutamid dunya ing dalem ngumpulake leburane dunya. Sumayung siku moko nuli nahan sapa wahid ing kutha qabidon kelawan gegem, qabidon hale gegem ya gegemne ayadahu ing tangane wahid. Aku banyak melihat orang yang senantiasa suka mengumpulkan dunia, seolah-olah dia menahannya dengan sekuat tenaga, seolah-olah dunianya itu betul-betul digenggam erat. Karena melihat peristiwa itu aku sadar, fat amal tu moko mikir-mikir sapa ingsun fi qaulihi ta'ala ing dalam dawuh Gusti Allah, ma indakum yang fatu wa ma indallahi baq. Itu. Kemudian karena melihat orang yang seperti itu, aku ingat kepada firman Allah yang berbunyi ma indakum utawi perkara indakum kang ana ing dalem sanding sira iku yang fatu bakal ilang. Wa manan perkara indallahi kang ana ing dalem ngersane Gusti Allah iku bagian kang bakal tetep. Akhirnya aku sadar dengan ayat Allah yang mengatakan bahwa semua yang kita genggam, bahwa semua yang kita miliki, bahwa semua yang sekarang kita kuasai itu lama-lama tetap akan hilang. Yang kekal itu hanya segala sesuatu yang kita peruntukkan hanya di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena mendengar ayat itu, fabadzaltu moko nyerahake sapa ingsun. Karena melihat ayat ini karo Hatim al-Asom, langsung fabadzaltu moko nyerahake sapa ingsun mahsuli ingkang
den hasilake sapa ingsun minat dunya saking dunya liwajhillahi ta'ala krana slirahe Gusti Allah taala ane maha luhur sinten Allah. Fafarraqtuhu moko misah sapa ingsun ing fafarraqtuhu moko bagi sapa ingsun ing mahsuli bainal masakin ing dalam antarane wong miskin liyakuna drapun ono apa mahsuli iku zuhron dadi simpenan li kanggo ingsun indallahi mungguwe Gusti Allah taala alaihi maha luhur sinten Allah. Karena ayatnya Allah yang ada dalam diri manusia itu tidak kekal dan yang kekal hanya yang ada pada sisi Allah, maka semua penghasilanku aku serahkan untuk fakir miskin. Iku kan motosa ayat kondone dikekno wong miskin. Tujuannya apa? Agar besok menjadi simpananku yang kelak bisa aku minta kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lek ate nyimpen iku ini, lek sing sampean disimpen iku bakal hilang. Sing tetap apa? Semua yang diorientasikan untuk lillahi ta'ala. Wal faidatu. Tapi betul Pak, tapi betul. Saya pernah ketemu dengan orang yang seperti ini. Jadi ya tapi dilala ya rezeki ini gak entek. Saya pernah diceritai oleh guru saya dan ketemu dengan orangnya. Jadi ada seseorang, jadi kan dirasani tok moro ngono, dirasani tok opo ae rasane wong iku langsung dikan. Tapi yang dilala rezekine ya gak mati, Pak. Jadi siapa ya ceritanya guru saya itu ada di salah satu guru beliau dan saya sudah dipertemukan. Tapi sudah salah satu tangan kanannya Yai As'ad Syamsul Arifin. Hidupnya seperti ini. Ketika ditanya, Yai nyopo sampean kok kaya ngono? Bilangnya dunya iku padane larakan. Jadi larakan godhong iku lho. Mari sampean sapu, mari ini lak teko meneh. Mari sampean sapu, mari ini lak teko meneh. Dan kehidupan beliau memang seperti itu. Jadi sapa ae sing teko itu sampean kek. Jadi apa saja yang minta ya wis disekai saono wis. Ndak pernah hitungan. Saya pernah melakukan seperti itu. Tapi suwi-suwi diprotes karo bojoku. Yang saya ambil itu ya cuman rokok yang saya ambil ini. Saya pernah melakukan itu. Betul saya melakukan itu. Habis itu saya konfirmasi dengan guru saya, ternyata betul yang disampaikan oleh istri saya betul. Saya itu cuma ngambil dari pekerjaan saya itu cuma ngambil rokok yang pasti itu ya, rokok, makan, karo bensin. Insya Allah selain itu tidak. Awal seperti itu. Jadi awal ketika di Malang saya seperti itu. Wis pokoknya ono duit cukup gawe rokok, duit cukup gawe tuku bensin, duit cukup gawe tuku siapapun yang datang saya kasihkan setelah saya nelfon ke rumah, mik cukup oporan sing ono di omah, insya Allah cukup Mbak, insya Allah si ono. Ya sudah, berarti ini bukan rezeki saya, bukan rezeki istri, itu saya serahkan sudah, berapapun itu. Jadi saya serahkan. Suwi-suwi istri ketemu dengan istri saya itu protes. Istri saya protes, akhirnya protesan istri saya masuk akal. Masuk akalnya itu gini, Mbak, awakmu kok koyo ngono, mosok sampean gak ati nyimpen. Saya jawabnya gini, ati nyimpen kok koyo ati urip sak lawase. Itu jawaban saya. Lah iya toh, rezeki ini sampean kan gak mesti. Opo iya sing sampean simpen bakal sampean mangan kan enggak. Kok koyo ati urip sak lawase. Saya jawab saya seperti itu. Terus yang kedua, Mbak, iku kan sing sampean kei adalah perkara adalah uang yang memang kebutuhan kita yang diperkirakan. Jadi saulan itu butuh beras piro, itu kan sing dikai sampean itu kan wis kepikir. Lah nek misal anake sampean loro, lah duwe sampean kanggo mbok kekno ndek wong-wong. Lah piye terus? Jawaban saya, ya gak apa-apa to. Lek pas loro ya dipriksakno. Lah lek gak duwe duit ya nyilih. Saya menjawabnya gitu. Lah lek gak duwe duit ya nyilih. Lho kok nyilih, Pak? Endi enak, Pak? Endi enak nganggo duwike dhewe sing entuk simpenan ya lek nyimpen kan. Duwe kan. Endi enak nganggo duwike dhewe karo duit entuk nyilih. Saya ndak jawab. Ya, tapi saya laki-laki ya, Pak.
Saya laki-laki jawabnya kayak gini, mungkin pada saat itu pangeran sik ngrekeki rezeki di awake dhewe liwat utang. Lah lek rezekine awake dhewe liwat utang dikeki karo pangeran, ojo kuwatir carane nyaur, mesti pangeran nyiapno sak nyaure. Itu jawaban saya kepada istri. Tapi aku mikir, Pak, lah iki bener pisan gitu loh. Waktu saya ada di Malang, iki bener pisan. Omongan ini kan masuk akal kan? Tapi saya menang, matur saya kepada kiai saya, matur saya kepada almarhum Gus Andi, putranya Abah Syed, saya matur, ngoten, loh, bener awakmu bener, kayak bojomu gak salah. Lah itu, lah piye Gus? Lah iku kan awakmu nikah iku kan separuh agama. Lah separuh iku. Artinya ketika kamu sudah melakukan sesuatu yang benar, membuat orang yang menjadi tanggung jawabmu itu tenang, itu adalah sebagian separuh agama yang kamu usahakan. Jadi nikah kan itu separuh agama. Nah separuh agama nih, ya iku pendapat istrimu iku gak iso disalahno, pendapat perlakuanmu atau pekerjaanmu itu sudah benar. Enak tau uripmu, tenang tau uripmu tuh. Iya, gak mikir, memang gak pernah mikir sudah. Sing penting wis mangan, butuhku apa? Ya gak ono maneh. Jadi tenang kemana-mana gak bingung saya. Selama hidup di mana? Krono sadurunge iku wis mari ngotot, Pak. Ngotot nguber. Dadi ngotot nguber siang bengi megawe. Lho, kok koyok kalah karo ilmu sing tak pelajari aku iki. Waduh, mokso gak kena-kena. Asli tak dongcol semuanya. Lepas semuanya. Yo akhirnya ngalir iki. Ngalir. Itu waktu ada di Malang. Akhirnya saya perempuan seperti itu ngalir ketemu dengan istri. Ya akhirnya semua tak kasihkan ke istri. Wis gak mikir, sepenting aku njogo ibu rokok, bensin karo mangan. Cukup sudah. Itu kalau waktu di Malang. Sekarang nggak bisa sudah. Pasti telepon dulu sama istri. Kalau dulu cukup, alhamdulillah Pak, insyaallah ono awal sadurunge ngerti. Karena sekarang sudah tahu, wis gak iso wis. Pokoknya angker tek kondi ngono. Mbak, kayak tak apa-apa mesti itu sudah jelas itu sudah. Jadi seperti itu. tapi tetap yang saya pegang itu sehingga alhamdulillah saya diberikan rezeki oleh Allah berupa gak gampang pengen. Saya gak gampang pengen. Itu rezeki, Pak. Gak gampang pengen itu rezeki, Pak. Dan alhamdulillah yo bojoku yo iso tak gawe gak gampang pengen ngono lho. Lek wis padha gak gampang pengen kan penak urip iki, Pak. Sing gak penak kan kakean pengenan iki, Pak. Jadi seperti itu. Akhirnya kata Hatim Al-Asom itu, karena aku melihat bahwasanya tidak ada yang kekal yang dimiliki oleh manusia, yang kekal itu hanya yang dihaturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka semua penghasilanku aku berikan kepada fakir miskin agar itu kelak menjadi simananku yang bisa aku ambil kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iku Hatim Al-Asom, Pak. Nek aku tak kekno misal, Pak, tapi tak kekno di bojoku, Pak. Ya kan tak kekno misal, Pak. Dulu sih seperti itu, kalau sekarang nggak bisa sudah. Oke, lanjut.